Hej ti, da ti, da li znaš gdje su skrivene velike želje malih ljudi? Udobno se smjesti i zatvori oči, jer ću ti otkriti veliku tajnu malih ljudi. U gustoj zelenoj džungli živio je mali slončić Simi, poznat po svojim velikim ušima i radoznalom duhu. Simi je obožavao da provodi vrijeme sa svojim najboljim prijateljima, veselim zečevima, Bobijem i Bekom. Zajedno su istraživali džunglu, trčali po livadama i često izazivali jedni druge na različite igre. Jednog dana, nakon jake kiše, iza bare se stvorila mala livada prekrivena cvijećem. Bilo je to savršeno mjesto za igru, ali između njih i livade nalazila se velika blatnjava bara. Hajmo, Simi, povikao je Bobi, skakući preko bare sa svojim dugim nogama. Lako je, samo treba da skočiš jako daleko. Beka je slijedila svog brata, elegantno preskočivši baru. Vidiš, to je zabavno. Hajde, Simi. Simi je pogledao svoje kratke, debele noge i zatim u baru. Njegovo malo srce preplavila je želja da bude poput svojih prijatelja. Udahnuo je duboko i zaletio se. Njegove velike noge prouzrokovale su mu teške korake, a zatim je skočio. Ali nije stigao do druge strane. Pljas! Simi se našao usred bare, sav blatnjav i mokar. Bobi i Beka su prasnuli u smijeh, ali nisu bili zlonamjerni. Simi, moraš skočiti jače, savjetovao je Bobi. Tužan, ali odlučan, Simi je izašao iz bare i pokušao ponovo. I svaki put rezultat je bio isti. Pljas usred bare. Simi je bio mokar, blatnjav i sve umorniji, ali nije htio odustati. Nakon nekoliko pokušaja, sjeo je na rub bare, spustivši uši. Zašto ne mogu? Šta nije u redu sa mnom? Prošaputao je, dok su mu oči bile pune suza. Baka mu je prišla i sjela pored njega. Simi, možda skakanje preko bare nije za slonove, ali to ne znači da nešto nije u redu sa tobom. Ali vi to radite tako lako, odgovorio je Simi tiho. Želim da budem poput vas. Tada se oglasio duboki glas iz šume. Bio je tu stari slon Majlo, mudar i smiren. Simi, zašto pokušavaš da budeš zec kad si stvoren da budeš slon? Upitao je. Simi ga je pogledao iznenađeno. Ali želim igrati se s njima i biti dobar u onom što oni radi. Ah, Simi, rekao je Majlo, spuštajući surlu na njegovo rame. Zečevi skaču jer su mali i lagani. Ti imaš nešto što oni nemaju. Snagu i stabilnost. Umjesto da pokušavaš biti poput njih, koristi ono što te čini posebnim. Simi je razmislio o njegovim riječima. Ali kako da prijeđem baru ako ne mogu da skočim? Zašto bi skakao kad možeš hodati kroz nju? Odgovorio je Majlo uz osmijeh.
Simi je zastao, a zatim ustao. Pogledao je baru, duboko udahnuo i zakoračio u nju. Blatnjava voda mu je stizala do koljena, ali nije se obazirao. Sigurno i stabilno koračao je kroz baru, dok su ga Bobby i Beka posmatrali sa oduševljenjem. Vidi, Simi, ti si pravi heroj, povikao je Bobby. Sami nikad ne bismo mogli hodati kroz baru kao ti, dodala je Beka. Simi je mokar, ali nasmijan izašao na drugu stranu. Shvatio sam nešto, rekao je. Ne moram biti kao vi da bi bio dobar. Imam svoju snagu i to je dovoljno. Bobby i Beka su klimnuli glavom. Zajedno smo nepobjedljivi. Ti hodaš kroz baru, a mi skačemo preko nje, rekli su u glas. Te večeri, dok je Simi sušio svoje blatnjave noge, osjećao se ponosno. Naučio je važnu lekciju. Neuspjeh nije kraj, već prilika da otkrijemo vlastitu snagu. Stoga ne zaboravi. Svako je poseban na svoj način. Umjesto da se trudimo biti kao drugi, trebamo prihvatiti i koristiti ono što nas čini jedinstvenim. Zanimljiva priča, zar ne? Da li znaš gdje su skrivene velike želje malih ljudi?